Nuestra vida en pareja siempre había sido sencilla. Laura y yo compartíamos ese sueño común de viajar, de escapar, aunque fuera por unos días de la rutina. No éramos aventureros experimentados, solo dos jóvenes con ganas de conocer nuevos lugares y vivir experiencias diferentes. Entre trabajos temporales y pequeños ahorros, planeábamos cada viaje con ilusión, buscando destinos que nos permitieran desconectar del ruido de la ciudad. La selva surgió como una idea espontánea, un desafío que se sentía emocionante y desconocido. Así que nos decidimos y buscamos maneras de llegar a algún lugar, lo más alejado y remoto posible era lo que queríamos. Luego de preguntar a amigos y buscar por la red encontramos lo que queríamos, el único detalle era que como era tan lejano llegar era difícil, pero eso no nos detuvo y alistamos maletas. El viaje en bus fue largo, casi interminable. Los asientos eran incómodos, con la tela desgastada, pegajosa por la humedad. El aroma era una mezcla de sudor, naftalina y ese olor dulzón a fruta fermentada que parecía impregnar cada rincón del vehículo. Las cortinas estaban raídas y apenas cubrían la mitad de las ventanas, dejando que la luz de la carretera se filtrara intermitentemente, como si alguien encendiera y apagara una lámpara. A nuestro lado, una pareja de ancianos hablaba en susurros en quechua, y aunque no entendíamos lo que decían, su tono parecía casi una plegaria. Al otro lado, un hombre con la mirada perdida sostenía una bolsa de tela, apretándola contra su pecho como si llevara algo valioso o peligroso. El motor vibraba con un zumbido grave que se metía en los huesos, y cada tanto, la radio sintonizaba alguna emisora local que apenas se escuchaba entre el ruido de la carretera. Cuando llegamos, la noche ya había caído por completo. El aire era espeso, cargado de humedad, y el silencio era solo interrumpido por el murmullo lejano del río. La estación de buses parecía abandonada, con una luz mortecina parpadeando sobre una caseta de madera. El conductor apenas nos miró al dejarnos, y el bus desapareció en la carretera dejando solo el eco de su motor. El hospedaje era humilde, con paredes de madera oscura que exudaban el aroma penetrante de la humedad acumulada por años. Los techos de palma crujían con cada ráfaga de viento, y pequeñas grietas en la estructura dejaban filtrar destellos de luz de la luna, proyectando líneas pálidas sobre el suelo de madera pulida. El aire estaba cargado con el perfume acre de hierba luisa mezclado con el dulzor terroso de la selva y el aroma fuerte a café, mientras el eco lejano de algún animal nocturno resonaba en la distancia, añadiendo una capa de tensión silenciosa a la atmósfera sofocante. El suelo crujía bajo nuestros pies, y el olor a madera vieja y hierba luisa lo impregnaba todo. Había máscaras talladas en las paredes, con rostros distorsionados que parecían observarnos desde las sombras. Al llegar a la habitación la cama tenía sábanas limpias pero ásperas, y una lámpara de queroseno proyectaba sombras temblorosas sobre el techo. Pero fue mientras que caminábamos hacia el hospedaje cuando recordé que vimos una luz blanca, suspendida en el cielo, inmóvil. No era una estrella ni un avión. Solo flotaba, distante, como si nos estuviera observando. Pero estábamos tan cansados que preferimos ignorarlo. Ese fue nuestro primer error. Al amanecer, la selva despertaba con sonidos vibrantes y reconfortantes, el grito lejano de algún ave oculta, el crujir constante de hojas húmedas bajo criaturas invisibles, y el zumbido agudo de insectos que parecía envolver todo el ambiente, que eran todo lo que queríamos. Sabíamos que estábamos en el lugar que habíamos imaginado. Pero había algo más, algo que inconscientemente nos incomodaba, esa sensación de ser observado se hacía cada vez más intensa. Recordé la noche anterior cuando, al agacharme a llenar mi cantimplora en un riachuelo, descubrí una rana diminuta, de piel translúcida, que parecía observarme con sus ojos dorados. No se movió, ni siquiera cuando acerqué la mano. Solo permaneció allí, inmóvil, como si compartiera con la selva el mismo secreto silencioso que ahora nos rodeaba. El sol apenas se filtraba entre las copas de los árboles, proyectando sombras alargadas sobre el suelo cubierto de hojas húmedas. El aroma a tierra mojada era penetrante, mezclado con el dulzor ácido de alguna fruta desconocida. La humedad lo envolvía todo, pegándose a la piel y haciendo que cada respiración se sintiera densa. Mientras desayunábamos, volví a verlas. Eran figuras de humanoides, suspendidas en el aire entre las ramas más altas. No se movían, solo flotaban, observando. Intenté convencerme de que eran ramas, ilusiones ópticas creadas por la luz y el cansancio. Pero Laura también las veía. A cada paso que dábamos por los senderos, la selva parecía cambiar.
Los troncos rugosos parecían ojos ciegos que nos vigilaban, y la maleza susurraba con el más leve viento. Encontramos marcas extrañas en la corteza de algunos árboles, 3 cortes profundos dispuestos en triángulo, como si algo con garras hubiera dejado su firma. A nuestro alrededor, el aire se volvía pesado, como si estuviéramos caminando dentro de una burbuja donde el tiempo pasaba más lento. Por la noche, los sonidos eran peores. Chasquidos que parecían venir de lo alto de los árboles, silbidos agudos que se interrumpían apenas nos movíamos, y pasos. Pasos ligeros, rápidos, que se deslizaban entre la maleza y se detenían justo antes de llegar a la cabaña. El viento traía consigo olores que no pertenecían a ningún animal que conociéramos, una mezcla metálica y dulzona, como sangre seca y flores podridas. Intenté asomarme con la linterna, pero solo vi la selva densa y oscura, como si ocultara algo que prefería no mostrar. El haz de luz iluminaba porciones diminutas de la maleza, pero cada vez que lo apagaba, sentía que algo se movía fuera de mi vista. Laura no podía dormir. Se quedaba abrazada a mí, con los ojos abiertos, esperando. Y yo me quedaba despierto con la linterna en la mano, sintiendo que algo nos observaba desde las sombras. La última noche fue la peor. La selva parecía contener la respiración. Las sombras se extendían como mantos oscuros entre los árboles, y la neblina se aferraba al suelo con una densidad casi palpable. La humedad se filtraba en nuestros pulmones con cada bocanada de aire, pegajosa y amarga. Incluso los insectos parecían haberse silenciado, dejando un vacío inquietante que hacía que cualquier sonido se sintiera más fuerte, más cercano. El silbido comenzó como un eco lejano, serpenteando entre las ramas, pero esta vez no se desvanecía. Se quedaba flotando en el aire, modulando su tono como si nos llamara por nuestros nombres. El crujido de las hojas secas era incesante, como si algo invisible se moviera a nuestro alrededor. Los destellos de luz entre la maleza revelaban formas fugaces, demasiado rápidas para ser identificadas. Sentíamos sus ojos clavados en nosotros, observando cada movimiento con una paciencia inhumana. La selva estaba más oscura que nunca. Ni siquiera los grillos se atrevían a cantar. El aire estaba cargado, como antes de una tormenta, pero el cielo seguía despejado. A eso de las 3 de la mañana, los escuchamos. Ese silbido, justo afuera de la cabaña. Laura me agarró del brazo con tanta fuerza que podía sentir sus uñas clavándose en mi piel. Abrí la ventana con cuidado y los vi flotando, inmóviles, con ojos brillantes que nos perforaban desde la penumbra. Eran 3, tal vez 4. Sus cuerpos delgados, alargados, con alas traslúcidas que se movían apenas con el viento. No parecían de este mundo. El miedo se apoderó de nosotros. Salimos corriendo con lo opuesto, tropezando entre raíces y ramas que parecían enredarse a propósito para detenernos. La selva se cerraba a nuestro alrededor, con sombras que danzaban bajo la luz pálida de la luna. Algo nos seguía, moviéndose rápido, casi deslizándose por el aire. Corrimos hasta que la primera luz del amanecer comenzó a teñir el horizonte, pintando el cielo con tonos naranjas y rosados que se mezclaban con la bruma densa. El aire fresco parecía romper la opresión de la noche, pero aún así, la sensación de ser observados persistía, como una presencia invisible aferrándose a nuestra piel. El corazón martillaba en nuestros pechos, y cada respiración se sentía entrecortada, como si el miedo se negara a soltarnos. Cuando finalmente nos detuvimos, jadeando, la luz dorada iluminó nuestros rostros sudorosos. Por un instante, sentimos alivio, pero la selva seguía allí, inmóvil, como si nunca hubiera pasado nada. Solo el silbido lejano, casi imperceptible, nos recordaba que aquello no había terminado del todo. Al regresar contamos lo sucedido, pero nadie nos creyó. Para los demás, la noche había transcurrido tranquila. Ningún ruido, ningún rastro de lo que habíamos visto, solo nuestra historia, como si la selva se encargara de ocultar sus propios secretos. Años después, investigando sobre la zona, descubrí relatos antiguos de los nativos. Hablaban de seres del aire, guardianes invisibles que solo se mostraban a quienes profanaban sus tierras, pero eso era lo extraño, porque solo éramos 2 jóvenes que trataban de pasarla bien disfrutando del ambiente. Quizás nos confundieron o quizás estábamos en el momento y lugar equivocados, no lo sé. Los lugareños nos comentaron además que su silbido es una advertencia, y que quienes lo escuchan, jamás dejan de ser vigilados. Nunca más volví a la selva.
Actualmente en algunas noches, cuando el viento sopla con fuerza, juro escuchar aquel silbido, modulando, persistente, como si me recordara que ellos nunca se fueron, solo están esperando que regrese. El sonido se desliza entre las paredes, trayendo consigo la memoria húmeda de la selva, el eco de nuestros propios jadeos y el temblor de la tierra bajo nuestros pies. Esas noches, cierro los ojos y siento nuevamente la opresión pegajosa del aire, el aroma dulzón de la vegetación y esa sensación insoportable de que algo invisible me observa desde las sombras. La certeza de que, aunque escapamos, jamás dejamos de estar bajo su mirada, se clava en mi mente como una cicatriz que nunca termina de sanar, persistente, como si me recordara que ellos nunca se fueron, solo están esperando que regrese. Y quizá, esta vez, no me dejen ir.